Fiewer! Jeden Morje, Fiewer hab ich jeden Tag. Ich bin newe am Takt, gell, kann das sei? Wir spielen heute hier in Landau. Oh, hab ich Fiewer. Ah! Wir sind hier in Landau, Autokino. Für Autokino sieht's hier aber ganz schön mau aus. Aber der Biergarten ist voll. Es scheint so, als wär's voll. Der Monchi ist auch voll. Ah! Die Liebe spürt man richtig von drüben. Also danke, dass ihr alle da seid. Wirklich, ihr habt uns den Tag gerettet. Also ich hab automatisch 50 Kilo Wasser verloren. Seit's Euro is, heißt es net Kilo, sondern Liter. Fiewer! Warte mal ganz kurz, ich muss mal kurz nach dem Alex was gucken. So, seid ihr schon soweit? Boah, ich hab sogar durchs Handy geguckt und hab ihn getroffen. Hast getroffen. Geil, oder? Was würdest du schon jetzt machen an dem Tag? Mit meine Kumpels würd ich normalerweise nur anfangen, sinnlos zu saufen. Und jetzt hat das Saufen endlich einen Sinn heute. Jetzt hat's einen Sinn. Es ist auch einfach ein geiler Tag für sowas heute. Ja, 45 Grad. Sag mal, kann man eigentlich bei 40 Grad 30 Grad Wäsche raushängen? Übrigens, wir haben neues Merchandise-Material aus Grünstadt, sind die. Wenn man jetzt halt Virusinfektion hat und ganz arg Schnupfe. Nee, Durchfall. Jetzt ist Niveau aber ganz, ganz tief. Fiewer! Die neuen Feinripp-Schlüsselanhänger. Guckt, das ist mal ein Pälzer Original, jetzt mal ohne Scheiß. Ah, ohne Scheiß, ja wirklich. Echte Korken aus nachhaltigem Kork. Ja. Was macht man zum Beispiel damit? Flaschen verschließen, sich in die Nase stopfen. Die Dinger sind bloß limitiert, das heißt, ihr müsst euch wirklich dran halten. Da gibt's nur 1000 Stück. Also braucht man. Also braucht man unbedingt. Das ist ein Must-Have. Oh, was? Oh, ja, ja, ja. Also wenn ich da mal nicht Applaus einblenden kann. Ja, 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 ja. Hab ich auswendig gelernt. Ja, du weißt aber nicht, was es heißt. Aber es ist egal. Oh, hab ich Fiewer.